אונז האלט מיר דף צדיק ז' עמוד א', תנו רבנן, א צוויי דריי שורות פון אויבן. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכריה עליו השלום. תנו רבנן, האמיר געלערנט אין א ברייתא, שמרים של תרומה, ס'איז דא זאץ פון תרומה, מ'האט ארויפגעגאסן וואסער אויף דעם, ס'איז יעצט געווארן פאנטש. ער האט אזוי געטון דריי אדער פיר מאל, מ'האט איבערגענוצט די זעלבע שמרים און איבערגעגאסן נאכאמאל די וואסער. So I wanna take this opportunity מאכן א PSA, א public service announcement, ס'דא מענטשן וואס זיי קומען אין שול זיי נוצן א tea bag לייגן זיי עס אוועק אויף די זייט מיינענדיג אז איינער גייט מסתמא גייט מען save ן דא די בית מדרש גייט קענען מאכן א extension ווייל ער האט געלייגט זיין tea bag אויף די זייט. סך הכל ס'ווייט פשוט פאר די מענטש וואס גייט קומען גייט שוין זען פינף און זעקס ער גייט זאגן פעך און עס אריינלייגן אין די garbage קיינער גייט נישט נוצן דיין tea bag זאלאנג ווי ס'דא א אנדערע אבער זעט אויס פאר די קאווע צו גיסן, גיס עס אויס, that's it, לייג עס אריין אין די garbage. סך הכל, דא האט מען די זעלבע שאלה, מען האט גענוצט די שמרים פון תרומה, מען האט איבערגענוצט די זעלבע שמרים. ס'דא אין טאהש איז דא ביי די קאווע איז דא די לעפל צוגעבינדען, א nail clipper מיט א Camel אויך, just in case you need, זאלסטו וויסן קומסט ארויס פון די מקווה די service איז available for everything you need. אבער. וואס? Q-tips אויך? איך ווייס נישט, איך ווייס נישט צוגעבינדן האף איך. ניין okay, okay, על כל פנים. לעילוי נשמת, okay. על כל פנים, so ס'דא מענטשן וואס נוצן איבער די שמרים, איבער און איבער און איבער, זיי מאכן פון דעם, זיי מאכן נאכאמאל די טעמע דערפון, די שאלה לגבי תרומה, קען מען עס נוצן אדער נישט? איז זאגט די משנה, זאגט די ברייתא, ראשון ושני, די ערשטע צוויי מאל, אסור, טארסט עס נישט טון, ס'האט א דין אזוי ווי יין תרומה, א זר טאר עס נישט עסן. יאסי דו האסט קענען נוצן וויפיל דו ווילסט קענסט איבער נוצן וויפיל מאל דו ווילסט. שלישי די דריטע מאל, מותר שוין מותר at that point הייסט עס שוין נישט קיין תרומה, ס'איז מותר לזרים. גיימיר האבן דריי הלכות און ביי יעדע איינס גייט ר' מאיר מחמיר זיין איין step ווייטער. So אונז האבן יעצט געהאט די ערשטע צוויי זענען אסור די דריטע איז מותר. ר' מאיר אומר ר' מאיר זאגט אף שלישי איז אויך אסור אויב בנותן טעם if it still gives some flavor it's still אסור. נאר ושל מעשר, מעשר איז אביסעלע גרינגער ווייל פון תרומה, ווייל מיט מעשר שני קען מען נעמען קיין ירושלים און אויסלייזן, ס'איז מותר פאר א זר, אויב אזוי ראשון, די ערשטע הייסט נאך מעשר שני, איז אסור אינדרויסן פון ירושלים, שני הייסט נישט קיין מעשר שני און מותר, מ'קען עס טרינקען אפילו אינדרויסן פון ירושלים. ר' מאיר אומר, ר' מאיר זאגט אף שני, again one step further, אף שני בנותן טעם if it has the flavor איז עס אסור. ושל הקדש, די הקדש איז הארבער ווי תרומה, ס'איז די הארבסטע, שלישי אסור, די דריטע איז נאך אלץ אסור בהנאה, ורביעי מותר די פערדע level, די פערדע מאל וואס מ'נוצט עס וועט זיין מותר. ר' מאיר אומר, אף רביעי בנותן טעם וועט נאך אלץ זיין אסור בהנאה. ס'קומט אויס ס'איז דא דריי מדריגות, די הארבסטע איז הקדש, די middle level איז תרומה, די גרינגסטע איז מעשר שני, און ביי יעדע איינס, ר' מאיר איז מחמיר one step further ווי די תנא קמא. פרעגט די גמרא ורמינהי, איך וועל דיר פרעגן א קשיא פון א ברייתא. אונז האבן געלערנט די תמיד פון שמרים, של הקדש איז לעולם, אפילו האסט געטון הונדרעט מאל אסור איז עס נאך אלץ אסור, ושל מעשר לעולם מותר איז אלעמאל מותר אפילו די ערשטע dose. דאס איז לכאורה קשיא הקדש אהקדש, קשיא מעשר אמעשר, מעשר האבן אונז געשמועסט איז one און two אפשר אסור, ביי הקדש האבן מיר געשמועסט three און four איז אסור, דא זעהן מיר אז הקדש איז אלעמאל אסור, there is no היתר, און מעשר זעהן מיר דא איז אלעמאל מותר. זאגט די גמרא הקדש אהקדש לא קשיא נישט קיין סתירה כאן די צווייטע ברייתא רעדט זיך בקדושת הגוף מען האט מקדיש געווען די שמרים לצורך די נסכים איז עס זייער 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 הארב און כאן די ערשטע ברייתא וואס זאגט אז ס'נאר אסור ביז די דריטע מאל רעדט זיך בקדושת דמים ער האט מקדיש געווען פאר הקדש אז מען גייט עס פארקויפן און נוצן די געלט פאר בדק הבית גראדע איז דא ראשונים וואס זאגן פונקט פארקערט ווען האסט מקדיש געווען די יין לנסכים, דאמאלס איז דווקא, דו האסט אינזין געהאט דווקא וויין, איז איינמאל דו האלטסט שוין ביי שמרים איז עס שוין נישט אסור, דארפסט האבן פאר נסכים דארפסטו האבן real וויין, דו רעדסט וועגן שמרים איז שוין נישט נוגע האסטו דאס נישט מקדיש געווען, מה שאין כן פאר בדק הבית, any benefit וואס דו קענסט האבן דערפון וואלט געדארפט זיין אסור, so צוויי מהלכים די ראשונים ווי אזוי צו לערנען. נאר מעשר אמעשר נמי לא קשיא, כאן די ערשטע ברייתא וואס איז מחמיר רעדט זיך במעשר וודאי real authentic מעשר דארף מען מחמיר זיין, כאן די צווייטע ברייתא וואס איז מיקל רעדט זיך במעשר דמאי, מעשר דמאי ווייסט מען ס'איז זאכן וואס מ'האט געקויפט פון אן עם הארץ, מ'האט זיי חושד געווען אויף מעשרות, און יוחנן כהן גדול האט מחמיר געווען ארויסגעקומען מיט א תקנה מ'זאל מפריש זיין נאכאמאל מעשר פון פירות פון די מים, מ'זאל זיך נישט פארלאזן אז רוב עם הארצים מעשר'ן מען, ס'איז געווען צופיל מכשולות, so די גאנצע חיוב ביי דמאי איז נאר דרבנן'דיגע זאך ממילא once you use it over and over איז שוין נישט קיין פראבלעם עס צו טרינקען חוץ פון ירושלים. אמר רבי יוחנן, משום רבי יוחנן בן יהוצדק, כדרך שאמרו לענין איסורין, just like אונז האבן יעצט געהאט מדריגות לגבי פאנטש די ערשטע מאל די צווייטע מאל איבער די שמרים, כך אמרו לענין הכשרן, לגבי מכשיר זיין א זאך לקבל טומאה. למשל, just like תמיד איז א פראבלעם די ערשטע צוויי מאל לגבי תרומה, ס'האט א דין אזוי ווי יין, די דריטע level און ווייטער איז נישט קיין פראבלעם, די זעלבע זאך לגבי הכשר לקבל טומאה, די ערשטע צוויי וואס מ'האט געמאכט פון שמרים פון תרומה האט א דין אזוי ווי יין, און די דריטע און ווייטער נישט. פרעגט די גמרא הכשרין דמאי, לגבי וועלכע שאלה רעדט מען דא אז פון הכשר לקבל טומאה און ס'גייט זיין א חילוק צווישן וויין versus וואסער? אי דמיא אכשורי מכשרי, אויב ס'האט א דין אזוי ווי וואסער קען עס אויך מכשיר לקבל טומאה זיין, אי דחמרא אכשורי מכשרי, וויין איז אויך מכשיר לקבל טומאה, so ווען גייט זיין א חילוק צווישן וואסער און וויין? זאגט די גמרא לא צריכא שתמדו במי גשמים, רבי יוחנן'ס הלכה איז געזאגט געווארן ווען ס'האט זיך צוגעלעגן א שיסל אינדרויסן פון שמרים און ס'האט אריינגערעגנט אין דעם, so מים איז מכשיר לקבל טומאה נאר טאמער ס'דא א כוונה אז דו ווילסט עס זאל ארויסקומען פון דער שימוש, so די מי גשמים, דו האסט גארנישט געטון דערוועגן, איז נישט מכשיר לקבל טומאה. וויין איז מכשיר לקבל טומאה אפילו אן קיין מחשבה, so האבן מיר א גרויסע חילוק. זאגט רבי יוחנן, ווי לאנג דער תמיד הייסט וויין, איז עס מכשיר לקבל טומאה. תמיד וואס הייסט נישט קיין וויין איז נאר מכשיר לגבי טומאה ווען ס'איז דא א כוונה, אויב אזוי רעגן וואסער גייט נישט זיין מכשיר גייט נישט מכשיר זיין לקבל טומאה. פרעגט די גמרא, גענ מ'רעדט וועגן א כלי מ'האט עס איבערגענוצט דריי פיר מאל, וכיוון דקא שקיל ורמי להו למנא, דו נעמסט ארויס די וואסער און דו גיסט אריין נאכאמאל וואסער ס'קומט פילט זיך אן נאכאמאל, אכשווינהו מיט דעם אליינס האסטו געוויזן דו ווילסט האבן די וואסער, אויב אזוי איז געווען א מחשבה אפילו אויף וואסער, אויב אזוי וואלט נישט געדארפט זיין קיין חילוק צווישן יין און מים, ווען קומט אויס די חילוק פון רבי יוחנן? זאגט די גמרא לא צריכא שנטמא מאליו, די וואסער האט זיך אויסגעמישט מיט די שמרים אליינס, די וואסער איז געפאלן אריין אין די כלי ווי די שמרים איז געווען, אויף אזא פאל איז נישט געווען קיין שום מחשבה זיך צו באנוצן מיט די וואסער, ווייל אויב מען גייט אנקוקן די תמיד אזוי ווי וואסער גייט עס נישט ווערן מוכשר לקבל טומאה, נאר טאמער מען גייט עס האלטן אזוי ווי וויין גייט עס האבן א דין אז עס איז מוכשר לקבל טומאה. פרעגט די גמרא וכי כיוון דקא נגיד קמא קמא, איינמאל האט ארויסגענומען די ערשטע batch פון וואסער, איינמאל ס'האט שוין באקומען די טעם יין, ס'פילט זיך יעצט אן נאכאמאל, אכשווינהו מיט דעם אליינס האסט עס געמאכט פאר וויין, ווען גייט זיין די חילוק צווישן רבי יוחנן, די חילוק פון רבי יוחנן צווישן וויין און וואסער? אמר רב פפא בפרה ששותה ראשון ראשון, ער זיצט אינדערהיים ער זיצט און לערנט, די קי שטייט אינדרויסן, און די קי נוצט טרינקט אויס די שמרים וואסער. so ס'האט זיך אויסגעליידיגט אבער גארנישט מיט אים, so ס'איז געווארן תמרים איינס נאכן צווייטן אן די בעל הבית זאל האבן anything איינגעלייגט אין דעם, so איינמאל ס'האט געטאטשט די מאכל איז עס מכשיר לקבל טומאה נאר טאמער ס'הייסט אזוי ווי וויין. now אינטערסאנט די משנה מסכת תמיד ברענגט, מ'האט געלייגט מ'האט געגעבן די בהמות פאר קרבן תמיד פאר מ'האט עס גע'שחט'ן האט מען עס געגעבן צו טרינקען וואסער, פארוואס? ווייל דורך דעם וואס מ'האט עס געמאכט hydrated איז די הויט אראפגעקומען זייער זייער גרינג סאך גרינגער, אבער obviously אויב האט געגעבן מי גשמים צו די קי, דורך דעם אליינס האסטו עס מכשיר געווען, נאר מ'רעדט אז די קי, דא רעדט מען אז די קי האט עס גענומען אליינס. דער שוחט ער פלעגט פלעגט אנטרינקען זיין קי וויין פאר די שחיטה. אבער וואס געסטו, וואס איז די, what are you doing? האט ער געזאגט אז די הלכה איז אויב מ'טרעפט א סירכא, אונז האבן דא אונזער in-house שוחט help me out, טאמער טרעפט מען א סירכא אז א שטיקעלע הויט אויף די ריאה אויף די lungs, איז א real הארבע שאלה, זייער א הארבע שאלה. ס'דא א מאמר עולם אז וואס איז אויף א ניכטערע אויפן lung איז א שיכור אויפן צונג. וואס א נארמאלע מענטש האלט inside, נכנס יין יצא סוד basically, קען א שיכור זיך נישט איינהאלטן, לייגט ער עס ארויס. האט ער געזאגט אז כ'וויל, ס'איז דאך א גרויסע פראבלעם מ'טרעפט א סירכא אינעווייניג נאך די שחיטה, there's nothing you can do מיט די בהמה, האסט פארלוירן רוב פון די געלט. האט ער אנגעטרינקען די בהמה, האט ער געהאפט אז די סירכא וועט ארויפקומען אויפן צונג, ער וועט זיין שיכור, וועט די סירכא ארויפקומען אויפן צונג, וועט ער קענען מאכן די inspection פארדעם, וועט ער קענען וויסן טאמער ס'איז א טריפה אדער נישט. אמר רב זוטרא בר טוביה, אמר רב, אין אומרים קידוש היין, מען קען נישט זאגן קיין קידוש אויף אלא על היין נאר אויף וויין, אבער נישט סתם וויין, ס'מוז זיין הראוי לנסך על גבי המזבח, נאר אויף אזא וויין וואס מען קען נוצן פאר ניסוך, ניסוך המים, ס'קומט דאך באלד סוכות ס'איז שוין שלושים יום קודם החג almost, ניסוך היין, ס'גיסן אדער רעגולער אדער ניסוך היין, יא אויפן סוכות האט מען אויך געגאסן special וויין, right? so יעדן טאג מיין איך האט מען געגאסן. 9%. sorry? אני געגאנגען פרעגן רבי חיים קניבסקי האט ער געזאגט אז עס איז א העכער 9%. צו א סגולה, מאך א הבדלה אויף דאס וויין. אויף קידוש, איך רעד גם ניסוך המים. מאך א הבדלה אויף וויין איז א סגולה צו האבן יונגלעך. סאו האמער דא א גאסט היינט. האט ער געזאגט, האט ער געזאגט איך מאך קידוש אויף, מאך הבדלה אויף וויין שוין א יאר צייט, פרעג וועלכע פערסענט. if it's less than 9% הייסט עס נישט קיין וויין. okay, אונז האמער דא אונזער חשוב'ער גאסט ר' ליכט האט א פעטער וואס האט נישט געהאט קיין קינדער זעקס אדער זיבן יאר, געגאנגען צו ר' חיים קניבסקי האט געפרעגט אויב ער מאכט קידוש אויף וויין, האט ער געזאגט יא, ער וועט הבדלה, נישט, האט אנגעהויבן ביז א יאר האט ער געהאט א קינד, יא so גוט? די שוחט וואס פארקויפט וויין, yes, און גרויסע discounts, און appreciate, דרייט אויס די קעמרע זעהן אז קלמן האט עס געזאגט, מ'זאל וויסן אז ער מיינט יין המשמש, special discounts on cases and a portion of it comes to די RDY. פרעגט די גמרא, okay האסטו יעצט געזאגט אז מ'דארף האבן דווקא וויין וואס מ'נוצט לניסוך המים, פרעגט די גמרא למעוטי מאי, וואס האסטו דא ממעט געווען, וואס האט רב דא געזאגט אז ס'איז נישט גוט פאר וויין? אילימא למעוטי יין מגתו, די real פרישע וויין, האסט אויסגעקוועטשט וויין, פאר ס'איז געווארן וויין, עס איז פסול פאר נסכים, דאס קען נישט זיין. So really, ס'איז נישט די grape juice וואס אונז רופן מיר, ס'איז די וואס אונז רופן מיר מאסט. אונזערע grape juice האט chemicals אריינגעמישט, דאס איז נישט די יין מגתו, די פרישע פרישע וויין. ס'קען נישט זיין. פארוואס? והתני רב חייא, רב חייא האט געלערנט אין א ברייתא, יין מגתו, דער פרישע וויין, לא יביא זאל נישט ברענגען originally פאר ניסוך צו גיסן אויפן מזבח. But, ואם הביא, אויב דו האסט עס יא געברענגט, בדיעבד איז עס כשר. Now, די כלל איז, וכיוון דאם הביא כשר, אויב בדיעבד איז עס כשר, אנן לאפילו לכתחילה נמי קען מען עס נוצן לגבי קידוש, it's not a problem. So אויב מען קען עס נוצן אויפן מזבח בדיעבד, it would be good enough פאר קידוש. So ווען דען איז דער חילוק? צדיק ז' עמוד ב', ואמר רבא, סוחט אדם אשכול של ענבים, רבא האט געזאגט מען קען נעמען literally א הענגל פון טרויבן און אויסקוועטשן obviously פאר שבת, ואומר עליו קידוש היום און ער קען גלייך מאכן אויף קידוש אויף דעם, אויב אזוי קען נישט זיין אז רב האט געזאגט אז מען קען נישט נוצן יין מגתו, ווייל מען זעט אז מען קען עס נוצן. איינער האט מיר דערציילט ער איז געווען אין א האספיטאל, ער האט באדינט דארטן א חולה, און די נעקסטע שטוב איז געווען א צווייטע חולה, און ער האט געהאט א חסידישע עם הארץ וואס האט קעיר גענומען פון אים. זיי האבן באמערקט אז פרייטאג צונאכטס האבן נישט קיין וויין דארטן, זאגט דער צווייטער, דרייט זיך ארום און זעט ווי דער צווייטער נעמט א, literally א הענגל פון טרויבן און ער קוועטשט עס אויס. זאגט רבי, דאס איז א real איסור דאורייתא, ס'איז א איסור סחיטה, ס'איז א, די original איסור סחיטה איז literally געזאגט געווארן אויף דעם, דער כ'ווייס נישט וואס וואס, ביי אונז לערנט מען רמב ם, דער רמב ם שרייבט, סוחט אדם אשכול של ענבים ואומר עליו קידוש היום, די גמרא, מען מעג עס טון, כ'ווייס נישט וואס די הלכה איז לגבי הלכות שבת, דער רמב ם שרייבט מען מעג עס טון, אבי ס'איז א עם הארצישע חידוש, ער מיינט עס צו זאגן אז מ'קען עס טון גלייך פאר שבת even though it wasn't fermented whatever the word is, I said it right, געוואלדיג, eighth grade education not so bad, איז אויך גוט, איז אויך, אבער נישט אז מ'מעג עס טון אין שבת, זיכער אין שבת טאר מען עס נישט טון. זאגט די גמרא אלא נאר וואס דען, כ'וועל דיר זאגן א רב קומט צו זאגן למעוטי מפיה ומשוליה, די bottom layer פון וויין, די lowest level פון די barrel, און די top level פון די barrel זענען שוואכערע סחורה, די קמחים, די ווייסע שטיקלעך שווימען ארויף, at די bottom איז דא די שמרים וואס קומען אראפ, so דאס לכאורה קען זיין אז מ'זאל דאס טאמער מ'נוצט קיין היות מ'קען עס נישט נוצן פאר ניסוך אויפן מזבח זאל מען עס נישט נוצן פאר קידוש. זאגט אבער די גמרא די זעלבע קשיא, והתני רב חייא, רב חייא האט געלערנט אין א ברייתא, מפיה ומשוליה לא יביא זאל מען נישט ברענגען פאר די נסכים, but ואם הביא בדיעבד האסט עס יא געברענגט כשר איז עס כשר, so any זאך וואס איז כשר בדיעבד פאר נסכים איז no problem אפילו לכתחילה קען מען עס נוצן פאר קידוש, so ווען האט ער געזאגט זיין חילוק? ואלא למעוטי עס קומט ממעט צו זיין פארשידענע אנדערע זאכן. יין כושי, דאס איז אזא גאר א טונקעלע וויין, אדער בורק איז גאר א לעכטיגע וויין, so איינס איז זייער dark, איינס איז זייער light, אדער הליסטון, דאס איז זייער א זיסע וויין, ס'איז זייער זייער א שוואכע וויין, ס'איז געמאכט פון טרויבן וואס זענען געלעגן אין די זון אנדער א שטארקע laser direct contact. Late harvest איז, אבער דא רעדט מען פון די זון האט געבאקן דערויף, ס'זיצט אין זיין לענגער so ס'איז זייער זיס און ס'איז נישט שטארק, אדער של מרתף, ס'איז סתם וויין וואס מ'האט גענומען אן טשעקן טאמער ס'איז גוטע וויין, היות אין די פאס איז אסאך מאל ווערט עס קאליע אין די cellar, טאר מען עס נישט נוצן פאר נסכים, מ'דארף זיכער מאכן ס'איז גוטע גוטע וויין, אדער של צמיקים דאס איז raisin וויין. נאך והתניא, אונז האבן אבער געלערנט אין די ברייתא די זעלבע פראבלעם ווי פריער, בכולן די אלע וואס מ'האט יעצט אויסגערעכנט, לא יביא זאל מען נישט נוצן פאר נסכים, ואם הביא בדיעבד האסט עס יא גענוצט כשר איז עס גוט, אויב אזוי אויב ס'איז גוט בדיעבד פאר די נסכים קען נישט זיין קיין פראבלעם פאר קידוש. ואלא נאר וואס דען רב קומט ממעט זיין למעוטי איינע from the following. יין כוסס, האט מען געשמועסט דאס איז וויין וואס הייבט שוין אן ווערן קאליע, ס'איז פסול פאר נסכים ווייל ס'איז נישט at this point קיין יין המשכר. כדי ס'זאל זיין qualified wine אויף די מזבח מוז עס זיין יין המשכר אפילו אויב ס'איז נישט יעצט, but at least it has the possibility אז eventually עט עס אנקומען צו די מדריגה פון זיין יין המשכר. Now די סארט מיץ ענבים even though ס'איז יעצט נישט משכר, אבער ס'גייט ווערן אביסל עלטער, עט עס יא זיין משכר, but די סארט זאכן קענען נישט ווערן משכר, איז עס א פראבלעם. די זעלבע זאך מזוג, מ'האט שוין געגאסן אויף וואסער, ס'דארף זיין רויע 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 וויין. מגולה, טאמער ס'איז אויפגעדעקטע וויין איז אויך א פראבלעם ווייל ס'איז א חשש פון סכנה, די שלענג קען אריינלייגן זייער סם, זיי קומען צו א אפענע פאס, און ממילא it's a problem. Now רוב פוסקים האלטן היינטיגע צייטן אז ס'נישט דא קיין אפענע שלענג וואס דרייען זיך ביי די וויינען, it wouldn't be a problem. די חזון איש איז מחמיר אז אין ארץ ישראל, היות דארט איז יא דא אסאך נחשים איז דא מער creatures, איז עס א פראבלעם. ר' חיים קניבסקי האט זיך אויך געפירט, האט זיך אסאך געפירט אזוי ווי די פעטער די חזון איש, אבער especially ביי דעם האט ער געשריבן אז מ'זאל מחמיר זיין און מ'זאל נישט נוצן קיין אפענע bottle וויין. ושל שמרים, פאנטש וואס מ'האט געמאכט פון די שמרים, ושריחו רע אדער וויין וואס די האט א שלעכטע שמעק, זאל מען נישט נוצן. דתניא ווייל אונז האבן געלערנט מיט א ברייתא, בכולן, די אלע וואס מ'האט יעצט אויסגערעכנט, לא יביא זאל מען נישט נוצן פאר נסכים, ואם הביא פסול. So אויף דעם האב איך דיר געזאגט, אויב א זאך וואס איז פסול פאר נסכים, קען מען שוין נישט נוצן פאר קידוש as well. פרעגט די גמרא, די גמרא האט דא געזאגט אז די אלע זאכן האט רב גענוצט צו פסל'ען אויך פאר קידוש. למעוטי מאי, וואס קומט ער דא צו eliminate ן? אי למעוטי יין כוסס, דאן איז דאס א מחלוקת, ווייל פלוגתא דרבי יוחנן ורבי יהושע בן לוי, אונז האבן אויבן געהאט א מחלוקת דערמיט. אי למעוטי מזוג, קען נישט זיין עליה עליה, מיט דעם וואס דו לייגסט אריין וואסער האסטו עס געמאכט יעצט ראוי צו נוצן, ביז יעצט האט מען עס נישט געקענט נוצן פאר קידוש, לגבי נסכים איז גראדע דא א גזירת הכתוב אז ס'מוז זיין ראוי, אבער לגבי קידוש פארקערט האסטו עס בעסער געמאכט, דאמר רבי יוסי בר רבי חנינא, מודים חכמים לרבי אליעזר בכוס של ברכה, ברכת המזון, קידוש, שאין מברכין עליו עד שיתן לתוכו מים, מען מוז אריינלייגן וואסער ס'זאל זיין ראוי לשתייה, so רב האט זיכער נישט געמיינט דאס צו ממעט זיין. אי למעוטי מגולה, דאמר סכנה היא, קען נישט זיין ווייל ס'איז א סכנה, so there is no reason ער זאל אונז מחדש זיין מ'זאל עס נישט נוצן פאר קידוש. אי למעוטי של שמרים, היכי דמי, וויאזוי רעדט זיך עס? אי דרמי תלתא ואתא ארבעה, אויב האט ארויפגעגאסן דריי barrels אויף וואסער, איז ארויסגעקומען א total פיר barrels ווייל די וויין איז אויך אריינגעמישט געווארן, דאמאלס איז עס גוט, דאס איז די חמרא מעליא, that's the perfect wine, די perfect blend of three to one ratio, איז עס די perfect קידוש וויין. אי דרמי תלתא ואתא תלתא ופלגא ס'נאר ארויסגעקומען דריי און א האלב, פלוגתא דרבנן ואחרים האבן שוין געהאט א מחלוקת. אלא נאר וואס דען, למעוטי קומט ממעט זיין שריחו רע, וויין וואס די taste איז גוט און ס'שמעקט נישט גוט, so וויין וואס, דאס איז א פראבלעם, דאס קומט אים ממעט זיין, so וויין וואס taste גוט און ס'שמעקט גוט, דאס איז די ריכטיגע וויין וואס מ'דארף האבן פאר א ברכה, און that's perfect. אבער טאמער ס'האט אביסל א שלעכטע שמעק, אפילו ס' taste ט ווי וויין און ס'שמעקט ווי וויין, אויב ס'האט א שלעכטע ריח איז עס שוין א דבר מיאוס, קען מען עס שוין מער נישט נוצן. so די איינציגסטע פאל ווי דו קענסט עס נוצן פאר קידוש אבער ס'איז נישט גוט אויף נסכים איז די פאל. again, רב לערנט אז יעדע זאך וואס עס קומט וועגן די מיאוסקייט, וועגן מען עקלט זיך פאר די מזבח, זאלסטו אויך נישט נוצן פאר קידוש. פארקערט, רב זאגט, אויב די reason פארוואס מען קען עס נישט נוצן אויף די מזבח איז נאר ווייל מען עקלט זיך דערפון, דאן זאלסטו עס אויך נישט נוצן פאר קידוש. איבעית אימא אויב דו ווילסט וועל איך זאגן לעולם למעוטי מגולה אז ס'קומט ממעט צו זיין אויפגעדעקטע וויין, ואף על גב דעבריה במסננת, even though there's a method וואס קען אוועקנעמען די פראבלעם, מיט דעם אלעם זאלסטו עס נישט נוצן. וואס איז די process וואס מ'קען אוועקנעמען די פראבלעם? כרבי נחמיה, מ'קען אוועקנעמען די poison דורך עס אריבערפירן מיט א net, מ'פילטערט עס. אפילו הכי, לויט רב, זאלסטו עס נישט נוצן פאר א דבר מצוה. פארוואס נישט? ווייל די פסוק זאגט, הקריבהו נא לפחתך, ברענג עס צו דיין גאווערנער, צו דיין פרעזידענט, הירצך או הישא לפניך, גייט ער עס דען accept ן? און אויב דער קעניג גייט נישט טרינקען אזא וויין וואס דו האסט געפילטערט נאכדעם וואס ס'איז געווען poison, ברענג עס נישט פארן אייבערשטן אויכעט, ברענג עס נישט פאר קידוש היום. בעא מיניה רב כהנא חמוה דרב משרשיא, האט רב כהנא דער שווער פון רב משרשיא געפרעגט א שאלה מרבא, חמר חברין מאי, גאר ווייסע וויין, יין לבן, white wine, וואס איז די הלכה לגבי נסכים? so די ברייתא האט אויבן געלערנט אז יין לבן, בורייק, איז גוט פאר נסכים, obviously רב כהנא האט נישט געהאט די ברייתא, פרעגט ער א שאלה קען מען עס נוצן פאר וויין אדער נישט? אמר ליה האט רבא געזאגט, די פסוק זאגט אל תרא יין כי יתאדם, זעהן מיר אז לכתחילה proper way פון וויין איז רויטע וויין, ממילא פאר די נסכים זאל מען נוצן רויטע וויין. now על פי פשטות די שאלה פון די גמרא איז ביי יין לבן לגבי די נסכים, נאר ביי די נסכים. אזוי לערנט דער רשב"ם און תוספות, אבער דער מחבר זאגט א אינטערסאנטע לשון, ער שרייבט מקדשין על יין לבן, מען קען אפיציעל נוצן ווייסע וויין פאר קידוש, און ער שרייבט והרמב"ן פוסלו אפילו בדיעבד. now דער מחבר כמעט וואס ער שרייבט נישט א נאמען אין זיינע פסקים, דא עפעס ברענגט ער די רמב"ן און ער איז א גע'פסל'ט אפילו בדיעבד, בדרך כלל ברענגט ער קיינמאל נישט קיין נעמען, דא for some reason האט ער יא געברענגט, אבער ער ענדיגט צו אז די מנהג העולם איז אזוי ווי די ערשטע שיטה אז מ'קען יא נוצן ווייסע וויין פאר קידוש. און משנה ברורה שרייבט אז יין לבן יותר מדי, טאמער ס'איז extra wine, לכאורה רעדט ער פון extra wine due to ווייל ס'איז קאליע געווארן, ווייל ס'איז on the way going down, זאל מען נישט נוצן פאר קידוש, להלכה למעשה זאל מען עס נישט נוצן פאר קידוש. געשטאנען ווייטער אין די משנה, קנקנים בשרון וכו', ווען מען קויפט 100 פעסער זאל מען expect ן 10 שוואכערע, פאר יעדע 100 קען מען האבן 10 שוואכערע. תנא האט מען געלערנט, די ברייתא רעדט זיך וועגן פתיתאות, די שוואכערע barrels, נאות עם גיפורות. in other words, ס'איז געווען א crack, מ'האט עס אנגעפילט מיט גופרית ומלח, די גופרית, די שוועבל, whatever it means, די האט מען עס אנגעפילט, ממילא פאר אויף אזא סארט sale, ס'איז גוט temporarily איז עס גוט, אבער ס'איז נישט גוט פאר א לאנגע פלאץ, ממילא דאס קען מען נוצן, 10 out of 100 קען מען נוצן, אבער עכט צובראכענע פעסער קענסטו נישט נוצן א part of the sale, on that note have a wonderful evening and thank you for listening.